Шинарин дийнахь Тегеран аэропортера гӀаттийначул тӀаьхьа доьхна Украинан коммерцин кема, хаам бо ГӀажаройн хаамийн гӀирсаша. Кеман чохь мел хилларш белла. ГӀажаройн пачхьалкхан хьосташа дӀахьедо, кеман чохь 166 пассажир, исс экипаж декъашхо вара бохуш. Тегеранера Киеве даха лерина кема гӀаьттина меттигерчу хенаца Ӏуьйранна 5 сахьт 15 минот яьллачу заман чохь. Кирманехь гӀажаройн инарла Сулеймани Касем лаьтте кховдочу дийнахь мел лахара 50 стаг велла, гулбеллачарлахь вовшийн хьешна. Ислам революцин гӀаролхоша арахьа дӀахьочу тӀеман барамех жоп лучу Къудс декъан буьйранча инарла Сулеймани Касем вийра даханчу пӀераскан Багдад аэропортехь Американ кеманашца дӀаяьхьначу операцехь. Инарла Сулеймани Касем вер Американ дӀадекхадош делла Тегерано. Ткъа Американ президенто Трамп Дональда ГӀажарийчоьнан культуран ширачу гӀишлошна ракеташ еттар ю аьлла, нагахь санна вийначу Сулейманих бекхам бан гӀортахь. Ткъа Нохчийчохь кхерамаш туьйсу некъан низамаш дохочарна. Цаьргара машенаш схьа а йохуш, уьш урамаш цӀандан хьийсабе аьлла омра дина Куьрашаларчу полицин декъан куьйгалхочо Агуев Рустама. Низамаш дохош верг сан гергара вац. Ловзарш дӀадевлла. Некъан полицин Ӏалашо ю садаӀар доцуш, дийнахь а, буса а болх бар. Автомобилан урхалла де бакъонаш дӀа а йохуш, машенаш схьаяха еза цаьргара гуттаренна а. Цул тӀаьхьа урамаш, маьждигаш цӀандан дӀахьийсо беза и нах, аьлла хьаькамо. Президент аьлла цӀе а тиллина, Путин сурт тӀехь долу кемпеташ дӀасаеъна Омскерчу берийн бешахь керлачу шарна леринчу барамехь. Санкт-Петербургерчу GC «Золотые конфеты» компанино арахецна президентан марзолгаш. Компанин сайтехь яздина, шаьш йохка юкъаяьхначу кемпеташ пачхьалкхан куьйгалхочун амалш гойту аьлла. Масала, боху цара, собаре, доьналле, харизме хилар гойту царех тоьхначу занжабила. Ткъа кӀоча буьрчо оза безаме ца хилар а, ира хьекъал долуш хилар гойту аьлла. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.